Karbi Cultural Society Tiripi atum Pherang Kia Mai Kangni. Daithor Arong Chuhu Menhan Serong Miar Hing Kirojok Inurabang Phi Sikarong Pharpi Adimalong Amat Aprandam Ju. Kechengsi Manja Press Club atum executive Amai Kang Nipon. Lakhaner Kep Hamren constituency along BJP Kangdang Amai Kangni. Aprangsi Birta Kilangara to Anaphan Kartong Pajero Kartong. Non Karbi Longrea Birta Long Pen Ojang Terangpi, non Birtang Ton Pen Arjupong Sena. Piniphai kuni niphai ingora ke thomarni dipu taralangso Karbi Jutang Aklamalong Karbi Cultural Society Methang Sahemalong Pherangkia Mai Ingnipon. Laso Pherangkia Mai along Kisias Akong Chunbang Bidya Singrong Pi Pen Lam ke Jaipon ke non ke wangji phai kuni niphai ingora Troxy Pen ingora nerkep Ninia Pharman Karbi Jutang Song Mati Karbi Cultural Society Apha Pangjang Achong Mai Pi Paduponji. Laso Amai Pi along Kisias Ateri Pi Amai ese kapabat pona puthak KCS Arona Lu Emetmen Ji Aputhak Lapen non kewangji Surhinira Inkora Pli Aningkan Katalon Nangji Sertalina Puthakta Chingwai Ponji Lapen non kang nibom KCS Tiripike Amai Se Kijulo Arkoya Chiklo Alomsi Chongmai Pi Padosi Hadaksi Kimi Tiripi Amai Chingwai Nang Jeporlo Bonta COVID-19 Avura Kisu Nang Keliro Joksi Chongmai Pi Dolong Lederlo Lapen Tiripi Amai Kimita Seng Tulong Lederlo Bonta ke damtang pai niphai ingkora trok arning KCS kangdang amai ingni pongsi non kang nibom KCS tiripi amai tumsi mo sertalin katalona hot anchelar lelo pusi jeparai ponlo lapen KCS hawaramaya tumafanta kenang sot kali polote ar puje larlong lelo pusi jeparai ponlo pusi kongchun bang Bidya Singrong Pi Pen Pherangkia thengno lamjai pon pai punya ciklo niphai ingkora troksi lapen koroner kebami nini aphani lutung da GPS Aklamlong si Papangjang Chongmai Pi हमने स्पेशल कॉन्फ्रेंस पदुजी ऐसे स्पेशल कॉन्फ्रेंस पदुए थे पहलो लदागनी तुम लसोलों ni तुम तिरिपिया में इनका निसी अपाम सी के पापा दसो के खातो लापन के नॉन नंकली जी सभी हिनो रैंक को रफिलो प्रोटेंटे itu Karbi Youth Festival, kami Karbi disebut sudah wajib. Apa ni kan fokus po, lalu te sertali nang kelelo. Hasil asal kita juga ponji. Tapi ke ni kan kita makan ni lutum jutang song, arona lulu. Langsung arona lulu asap sini ketat kelar, mate amendment pada lulu kan. Sila jadi kita sok sama masih itu ini langsung special conference ke type kapot pada kita kapot program itu konpo masih lasu ya kapon ko lapalo na special conference itu ke fan ko athega lapano na tum chini lo nilutum non ke dobom tiri piamai central committee ke atam ke julo pachu januari ciklo sita na tum chilo lapen laso lo pulotang tin itu chongmai pi general conference padunang ko Padosi hadaksi aku tiripi ame kimi cingbai kuju. Setanah utama cini lo, kedamtang nikah ni dulu. Kaso COVID kiso abur pernah join itu Mei kai dolong le. Masih ni tumta congmai ki kalau jiran kumpul padolong. Kaso kosi apni tiripi ame ke kiso ame lo. Lapan ke orang lo kaso kaso COVID kita kiso ame lo. Masuk posisi itu kedatang pecu kita dapat proxy laso resolusi orang aja juga tapi untuk kangdang amai extended meeting cihang lo ada cicing wailo lahaya puthat COVID-19 ke toko kajone itu Chongmai Pi phalong ada tapi itu Filipi amai ta so thak kini wailo ada lo itu solo ma pucing wailo ada cicing parai lo COVID-19 ke toko kajone si kalau ada lopot empat ke Chongmai Pi ke phanang nelo lapen non ningkan ini belo empat ke itu
siapa lu nang kelilo non nangkan surina yang korai lu pote siapa lu nang kelilo lu golden jubilee nang kelilo apa sih lah so kumite ta lana ngelo apa sih pado thalo na hala sudan ke non ke do bom kumite se donang popula so la matak ci parai lo asapan aku siapa tulo hawara me tumta hala so golden jubilee nang kele an ma ke don ke do bom tum se donang po jong si kena sot avi pulote nang kama cila nang lo wa so ni something ce parai lo ce than timum lo pa ce parai lo asila so putha sin perapta tamu kan pulo aronang ta satu lak koi nang di lasi khaso ni miti si pulo tongmai pitum dolong liat posita si phapang jang tongmai pi special conference hang de lona asi pathero untang te phaikune chuklo khana kutung chapai lo asa soteng sini tumke pini nang tumna thelo da tumnon ke bangji ani phain ko atrosi pen ko ner ke ba ke so phapang jang tongmai pidak padopo la solong si lemo pen ni puan tiripia mai atam ke papa da puthak aronalo sabto enmen meji puthak apen ke hawarme tum jitu asatam ke papa da puthak apen ke golden jubilee toson si talonji mara so puthak chewai ponpo apan aparata asoloson to chewai ponpo so Lapen karbia khayatum kapre ka hawara long ki duduna long anta KCS hawara mai kisengdam edje phansi chisik pon bomlo Lapen non ke wangji karbi youth festival along kadukavi thongkep KCS hawara mai kachetong edji pusi KCS mai phu Chandra Singh Krupen than pachini pontu Ingkol narke pan sengelo non jom no sengelo dedi la bangke jong se mang Malidor dan Bisonat Urunachal la andana seng Meghalaya Bisonat sengelo non sengelo Murigaon ta sengelo Guwahati sengelo Dumra sengelo Dumra Bisonat mangkara sepati mumma sinom penong nangke leji la bangso liker narke lang dengka bisun sorong aja long ke terang mana hawara mai thongkep an tongku Lakha ingko ratrok Duarbaguri constituency Daithor police station kaparlo phaikuni ni phai ingko rahini arni arlong chuhu men hanse rong mekar suna hanse achor sikarong pharpi chainong ke kokdam hot chainong ari miari hingalong chingthang loklo laso ka chingthang lok ari keplok dam hot laso miari hinganu jok sordet lo sikarong pharpi adima long amat apran ke dam joya puthak Daithor police atum laso birta arjulong si tong sikot pen adima klong anpale dam si apran ke dam joy sikarong pharpi ki thitangar pum karbiang long DMC chalong an postmortem aphan cyclem pondo sikarong pharpi achor suna hanse alangli ang tanchong da dam jo laso honi ke phuanta alangli chethek don long le detlo Lapen laso miari hinga nam achiklo jonwang ta pidun bom bonta miari hinga department atum nang chihumria phanwang ri pusi rong asora tum pen ningje pon Lapen miari hing pen apran ke dam joy ahema sora tum aphan compensation pivek nang jipusi rong arata tum pen ke hang pon Hanboka pen Robinson Kiling karbilong ra birta nang pali to lamang so tha kalam ke ada bakol lang di nong lu lo ama se achai nong bang halap pu salong ari chi sing nang lo lamang so puthot kachip lok la yin ko mat hala len hala so karena min len abang hula ang song abati bang dak pet ama hala so ang chin along mana ari min len ari nang jawak lok ama se lamang so akarena nang suntuk ama lang di ta chini ne dalo lamang so kachip phan che nong kachip lok la mi ko ma se alang di da ma so ek de lo bang phu tung ke ka lo school du na tung wang lo la bang so la dak mi ki thu pek lok ma si au so ma bang mi kang bob ari long lok ma si ke la la ma si tek lo ma si rong so ra phan anda la The lineman itu la bang so line kai kita menang cek mana cek cek la lineman tu nang cek cek la bang so lineman nang cek cek si ningkan se kan ba cek lu yon ban batai sing tum dak rong bong tung si la land pini chok si tang lu ba pini ke ko ton a cek thing ki bab lu puten ni tung si la bang so rong pen ting wai po dam po chi sap khap po tangke nali tu ma line abir ke kai kita mi pacok ver ma kai kita cek lu yon tinta land bir nang le la land bir pacok ver
tang tel Thế hiri lo là si dak pa nang reporting ba ching wai lo là si Holland man tum tanang chak lo he. Là si hala lineman tum tan ko hala ko mar gawa ke the tum tum tanang chak lo. Manjaha warangkang birta kapaceta ka cyclem ra pera phirangki kido anjing room si kedam tang phai kuni ni phai krisir kyap arni manja press club mahang pathek ponsi pini phai kuni ni phai ingora ke thomarni manja CDF IB along manja press club ke chengsi executive amai ingni pon lapen manja press club kachari pon jia phan arpu chepek pon chedon sar pen maipu dilip hanse phan lapen kongchon bang mongol intigathar lapen dun maipu sarlongki hansi lapen indrajit teron lapen rap chunbang Joy Singh Senar Amrit Timung Pachethang chunbang Sanjit Tiso Sahem chunbang Vidya Singh Timung lapen Abiri Krupi Game and Sport Secretary Arpu Deboram Kathar Organization Secretary Johnson Rongpi Dihin chunbang Elvin Timung lapen Robinson Kru lapen Dihin Rimbang Monita Singh Narpia Tuma Phansi Arpu Pekponsi Ingsam Jinpen la somai pachunpon Pande pini niletung mata manja ke telfam IBL ke chengsi manja press club executive amai padu polo niletung la manja press club amai pathek pon lake November chiklo 19 ni samhang pathek pon lo amai pathek dan pini ke chengsi la manja hawa correspondent mate kaprek news channel to an ben chingrum peten ning si ke dorab ji la pen jakong orang kacarjap thibji la pen budi serek kacipacoy pen rada farman karjap pen ilitum rada joine rada farman sai ke claim ponje phamilitum chingrum si pininatak nilitum me padupon ilo asi pini me padupon la ke chingsi lo asi nilihin na nasi pachin pon itono nilitum ke dam tang 19 Friday arni itum lo dat manja press club singnang company tum chingwai chingzai se thola sorni thek pon se bono ase dak pini manja hawar along the claim ongedat pustami tum ching room si labang so mang pathek bono aso pena pe tu chingwai bono je executive padonang ji immediately pen pena joine pu president pen phasi pini pado bono lase lalo nitum ke damtang jitu niki ke claim pon kachira pon labangso isi platform tu naik pasi bang lo ase non bang ke bang jilang bang ke tu malaysia platform dolo pose kado westa mel dak pasi dampo lapen labangso akla pensi tu lain jipu pe pensi camera pe dana pe pose ning thelo asini lamte baglasi khan pachini te Phai kuni ni phai ingkoira hini arni lakhaner ke Phamren constituency angkangarlu APHLC lapen Congress atum BJP atum ke claim ke dam ke Japon ke mission ang thek don longsi APHLC lapen Congress songja atum BJP along kachepa ogdu labang so along nok terang arong along sitami sarkar pen ke ron pon PMAY je hemsu EM Mongol Singh Timung ari deng pensi ingpupon lasokang pupon along kaning je pon atengke Hamren constituency angkang along hemsu tong sikot pen patang etnang jipusi EM Mongol Singh Timung pen ning je pon jengkha pen babuteron karbilong rea birta nang pali parti du tujui pubangil apa dia bilu la pen belega parti ke hai hilu kitata la da ke hai hilu non ta ilitum pudamlo prote APSLC du ke chat so da si chat so beleg belu ke itu assessment ene lo avilu aku pininali tu APSLC pen sinang jonu elon par ka avilu la si ke hai bangke BJP si 100% lo la pen sarkar ta 100% lo la bangkil tu lo athena litum congress hote tum dora pelo congress hote claim kwan ma aku bidha kelo kata BJP hote banga APC congress hote bangke yo he le tum claim butame sarkar pen aku bidha na pipi poisa na pipi pulutan te solo toar punoi mi punoi lang punoi itu ke claim aku bidha tono non kan thopo nili BJP long ke claim du iya na pilo la penon ali tum tango toar la dana ali tum check artu toar puli punoi belindia toar le punoi dera logo toar le punoi phang hutor phang je phang yangri a toar le punoi toar to sop poka toar si prai ke tanglo no nani che dulang hai ta no ni tum claim no po la son tho si mi lang butei da la solo lang ta me el tum no la josing lo khangaro la da ta mi tum
PHC department pen lang pilo non la so aku beleng scheme ta non lebam jol jibon asuni ঘরে si adon tin si lang ki jun lo nengi pusi itu mudi te alo bikhara pradhan mantri lo Narendra Modi alang ligima thake je adon tin ancholo nei ek nombor la si ration card ta kelongan tumlong lo non chisipo lepen sangta ke joy pelo ancholo nei an kang chilpen ke muni tun thinang ek nombor 2 নম্বর bangke jol jibon asuni ke don ke adon tinta lang long nangji nasinong ke cheng lo non claim bom lo la juta nang lepo ke long lian ta ku non long pu non la si la so itum ke long ji pha non ke wahi election ho itum chi phai dum pe me lo na ando tum te itum ke mang son ku pi mai itum la hai ku pc ke dorkar ma la hai bhosu ku ta itum long po lang itum main ke lain ke pilo lang mi towa lahai leboti over hem ta ini tum poka hem long ati awas plus la tum penda heri kullu mo koyo heri pilori kalilang kawelang pulutang te awas plus la non heri pino geo taking eno pulutang hem long at po lang ta long at po towar ta long po pulutang pare ku pisina lang sang ta ke jo pen poisa pinang ni sang ta ke jo Pinya berta la ansi kang ton chalo kaduka via phanta kardo.